Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 27 tarík Októbor 2025 cómbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán beci zoruri hóbor Rohingya bái boindolla. Hóbor yían óilde Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagir torfóttu ekkán baade ekkán purubaganda jútha misá nuwa nuwa plan ókkol gorát asé. Éçe bútore goto hailla arekbar e zalem Nazi Mog bagiye 2024ot zeéñtte Mongdu Busidongor mazé kotole am goijjé Rohingya ókkolor uore, kessú Rohingya ókkol basi accíl dé, hítarar uore uggúa Muslim komiti baindé buli hoiyaré uggúa juri nam diyaré komiti baindíl, zibar mazé Mongduttu adde Busidongottu hodún manúic loi komiti híba baindé hoiyaré elan goijjíl e Nazi Mog bagiye. Héçe Mongduttu 30 zon, Busidongottu 20 zon. Ar íbar fúañti asé dé hodún moloi Mog bagi ókkol asé, ar hodún endilla zobordosti mojbur banaiyaré maincóre estemal goijjé, ar hodún hendilla ehón already jasusi tabbegiri gorédde Mog bagir hítararé estemal goijjé. Ehón komiti híba baindé dé yá aró tokriban 6 mac 7 mac age, mogor háñzi gilgói. Acanokot goto hailla komiti híbar nam diyaré ekkán statement press release diyé. Press release yíanor mazé foila cúrur mazé hotodin age 45 Right-e ziín e Nazi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor uore kotole am zulum goijjé, ehóno gorát asé, hás gorí Arkanoré Mog dec banaibálla bóliyaré zetodilla pre-plan ókkol gorér, iín beggúnoré duniyar muúntu elan gorí diyé. Yárfore fúañti fúañti goto hailla Nazi Mog bagiye arekkán press release statement niyalaiyaré 45 Right-or juwab diyé. Iín beggún gorí baade aijja arekbar e Nazi Mog bagiye plan ibá goijjé dé Mongdu State, motolob Mongdu townor Affairs Council, zibá juri komiti asé, ibár torfóttu hás gorí Rohingyar freedom fighter ARSA adde ARSA-r uore muzammot gorí, ar 45 Right-e ziyán e zalem Mog bagir uore kosúri sobut goijjé, kotole am goijjé dé Rohingya ókkolore, yíanor uore muzammot goríyaré duniyar muúntu ekkán boro purubaganda e Nazi Mog bagiye tuli ainné. Yíanor uore e Nazi Mog bagir moksód fura goríbolla 25 Októboror mazé boyan yían jari goijjé dé hoiyaré endilla title diyé. Héçe bútore Rohingyar ziín hátiyaror dhai ókkol asé, iínor uore muzammot gorér zibá komiti Muslim Mongdu townor asé héng hoi, ar ítara ziín endilla hórabi ókkol gorér, motolob ilzam ókkol lagaiyé dé, kotole am gorér, ar dhoilla bodhoilla zulum gorér dé, iínor uore kafi naraz, razi nái héng hoi ziyán boyan Rohingya ókkolor namoré estemal goríyaré estemal gorá faiyé, yíanor uore fura Rohingya bái boin beggúnottú ódode dhabol tarár uore muzammot gorá, ar yían ekkán bilkúl purubaganda bebuniyad hámica gorédde héndilla yíanoré sobut gorón foila fottí zonor zimma. Aró hoódde Rohingyar freedom fighter ókkolor zoriya muúntu zaiyaré aman cánti nuaibó, ar Arkanolla bóliyaré uggúa hótara hísafe sobutor én hoiyó hoiyé dé asé. Boyanot aró hoódde zalem Nazi ULA Mongdur townoré kontrol gorí baade, motolob Mongdu Busidong Mog bagiye kontrol gorí baade ehón foijjonto beci sokun aiccé, ehón foijjonto maincé cánti far. Musolman ókkolor taalimoti, musolman ókkolor endilla sehet biyaram, aró dhoilla bodhoilla mosola ókkolor mazé beci endilla cánti ókkol ai baade, ehón aró kucíc gorédde endilla mazahabor uore hás gorí ham goríbolla musolman ókkolore mouka diya hoiyaré jútha misá hotá ókkol aró beci leikké dé asé. Motolob, fottí ekkán hamor mazé musolman ókkolore mouka diye hoór, ar fottí ekkán hamor mazé muúmikká zaiyaré loibó, ar furafuri musolman adde endilla Mogor dormiyanor mazé ziyán mamela muúntu zaiyaré cánti aman aibar asé, iínor mazé e Rohingyar hátiyaror dhai ókkol boro keñça boinné hoi e Nazi Mog bagir boyanor mazé beci issá híanoré zahér goijjé. Aró Rohingyar hátiyaror dhai ókkole honó kosúri sára decóitta manúic ókkolore kotole am gorér hoi ilzam lagaiyé, aró dhoilla bodhoilla jurum ókkol gorér hoiyaré hámica ilzam ókkol lagadde héndilla híinoré yó duniyar muúntu tuli diyé. Zalem Nazi Mog bagiye eddúr foijjonto héisiyot no raké dé ze 45 Right-or uore ilzam diyé Rohingyare sáñdder hoi, óiya no óiya boyanor uore ekin rakíyaré endilla gorér buli hoiyaré, e 45 Right-e yar agottú e zalem nazi Mog bagiré tulí aníyaré eddúrottu eddúr foóñsaiyé dé duniyar siyasi lebelor mazé, thaim híinor mazé Ruáingga ókkolór uore hoto dhílla 45 Rights or torfóttu statement ókkol diyé dé asé, boyan ókkol diyé dé asé, mustokil kucíc goijjé dé asé Ruáingga ókkolór uore boro ilzam lagaibólla. Hakikotor mazé zeéñtte golotot accíl, héeñtte golotot accíl. Ehón sóiyi mazé ziyóttor mazé 45 Rights or dóilla duniyar bodda tonzim ziíne insaniyotor uore ham goré, hítarar uore uzzon oñl tulí noóiya dómki ar ilzam ókkol e zalem nazi Mog bagiye dedde. Yíanor mazé hámaka Ruáingga ókkolóttu uán buzón sade, tuáñrar uore, hás gorí Ruáingga ókkolór uore hoto dhílla kotolam zulum goijjé dé, gorí zaibó dé, ar moksód fura óon uijjonto hoto dhílla goríbou dé iín beggúlun yiántu buzónot aiyé. Aró hoódde ehón Arkanot ziyán 45 Rights adde ar Ruáinggar hátiyaror dhai ókkolór uore ziyán ilzam ókkol lagaiyé, iín baade yó ahérittu aiyáre e zalem nazi Mog bagiye hoódde hon hon solodde hálot loi hotá hoódde iín loiyaré Arkanor mazé Musolman adde Mogor dormiyanor mazé ziyán afosor mazé báicara accíl, yíanor etemad uçí zargói, ar yíanor uore ezone ar ezonottú biccác ekin notákibou dé endilla hálot foida gorér, endilla ekkán rekawot banar héen hoiyaré ziyán ilzam diyé. Arkanor 70 bosóror tarikor mazé e nazi zalem Mog bagiye en ekkán kucíc nógoré dé ziyán Ruáingga ókkolóre ek sáñte tái faribóu nizor wotónot Arkanor mazé endilla sóucot nuané, báfat uijjón nuané, aijja laásot aiyaré siyasitor uore faida háibolla bóli duniyar muntu beétor sóbut óibolla e nazi Mog bagiye gelde 70-80 bosóror mazé Arkanor Bormar tarikor mazé nógoré dé héndilla hotá e zalem nazi Mog bagiye estemal gorér. Arkanor Bormar tarikor mazé nái dé e zalem Mog bagir sóucor mazé, demakor mazé Ruáingga honóttor mazé Arkanot tái faribóu ar ek koum hísafe táibou héen hoi báiffe dé héndilla tarár nozoriyat uijjonto nái todde hoibóu. Yárfore Arkanoré Ruáingga sára Mog dec banaibólla bóliyaré fottí segene segene duniyar taakot estemal gorér ar tarár nizor hátiyaror zalemi bol estemal gorér ar siyasi part estemal gorér, lobi intarnecenal iín beggúlun estemal gorí baade yó lagatar kucícot asé Mogor siyasitor uore duniyaré daháibolla bóliyaré zendilla hámica Ruáinggar fuain kúlot loi ar Ruáinggar burá-buríre hañdót loiyaré hál fargarai dedde, héndilla 2024or mazé hodún fotó bidiyó gorí loil, ziínoré thaimor uore estemal goríbolla. Yían tarár ekkán bicon moksód, ziín moksód hásel goríbolla bóliyaré hár woktór mazé dhoilla bodhoilla surum ókkol bodole. Mogor Ruáingga zatittú yían nái notónor zoriya ar nái dé nái, fúañti dilor mazé honó killing kalaiyó nái. Hámica Ruáingga ókkolé yíanoré kucíc goijjé dé, Arkanot Mog adde Ruáingga ókkol fúañti mili táa foribóu. Mog sára Ruáinggar honó cánti nái, ar Ruáingga sára Mogóttu honó cánti nái héen hoiyaré afosot mili táibolla fottí paáçottu kucíc goijjé fottí ekzone. Mogor yían faidattú aró nuksan bicí óiye. E zalem nazi Mog bagiye híanoré estemal goríyaré ezzonor dolil ar ezzonoré di diyaré hás gorí gelde 2-4-5 bosóror mazé kessú Ruáinggar nami dami manúic ókkolé hámica yíanoré hoitóu Mogé hían loiyaré eddúr age boçí giyé goi dé ehón mustokil nafor doijjat Arkanor bouçaror mazé dhebal di félaiyé Ruáinggar cánti azadi zai nofaríbolla. Zendilla yar age uggúa accíl dhebal híba ehón eddúrot aiyaré foóñiccé goi dé. Duniyar mazé golot ói baade yó nizoré nize sóiyi sábut goríbolla bóliyaré eddúr muckil noó, eddúr perecani duk noó, zendilla sóiyi ói baade nizoré nize sóiyi sábet goríbolla bóliyaré muckil duk zagói. Zendilla ehón onorára Ruáingga zatir uore óiye fottí ekzonottú nizoré nize sóiyi ói baade sóiyi sábut goríbolla foranó diya forer, loiyó diya forer, dukó faa forer. Fúañti Ruáinggar somajor mazé beggúnottú aró ehón boro nuksan ói giyé goi dé. Ruáinggar somajor mazé ehón oinno ducmonottú aró nizor koumor bútore hodún boro ducmon toiyar ói giyé goi. Ducmon íinor fehcán sinno óiye dé. Kontrol sára, kabu sára zehen, monzokká hoón, monzokká gorón, monzokká koum banai felón, manúic ín fottí zonor fisóttu asé, saiyó. Fúnoiya buzóiya bái boináin beggúnoré, assalamu alaikum.